Bia kä mal kä Nuɔr Online TV, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Ruac ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ruac mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec bär kä Pocala, rɛy wec kä South Sudan. Pocala ɛ wec bär ɛn dan te bär tekɛ thi̱n, ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö tëëkɛ bär South Sudan kɛ bär Ethiopia. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak ni tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bikɛ lɛr bikɛ ni kulɛ liŋ. Ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan mi ci bär cikɛ nyieny kɛ Murleni rɛy wecdiɛn, gua̱th mi ci bär cikɛ ni di cop kɛ 10 kiɛ 11, ti la Murleni cikɛ ni näk thi̱n, gua̱th mi cikɛ duɔl thi̱n kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn duɔl lo̱ lat kɛ ruac malkä. Kulɛ la loc Murleni jɔk loc kɛn wecdiɛn. Ɛn gua̱th ɛmɔ cu bär kɛ cu nyuurikä kä cu kɛn nɛy diaal cu kɛn kɛ näk cu mɛn kuäär Murleni. Nɔmɔ cu nɛy ti kɔn la Murleni, cu kɛn ben nyɔk ɛ nyieny, kiɛ cu kɛn bär cu kɛn ɛ kap ko̱r, cu kɛn Pocala, cu kɛn ɛ kap ko̱r, kä cu nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cukɛ rɔ̱diɛn bar rɛy wec ɛn da̱a̱n ɛ ti bär tekɛ thi̱n kä Pocala. Ɛn nɔmɔ cu buɔth mi di̱i̱t cu jɛ nööŋ ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ci nɛy ti kɔn ti la bär cakɛ joc rɛy wec dan tekɛ thi̱n. Ɛnɔ. Ɛn rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cɛ tekɛ buɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö thil kuän mi camkɛ. Kɛ ɣöö kamdiɛn kɛ Murleni gua̱a̱th dan la kuän ku la nööŋ kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, cɛ thil mal mi te thi̱n. A nyɔk bä gua̱a̱th ɛmɛ kɛ bendiɛn kä Gambela kiɛ kä Ethiopia, cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi bek na kui̱c ɛmɛ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci Gambel cɛ tekɛ mal kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci buɔth mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk lo̱ŋ thɔŋ ɛmi. Kɛn bär kɔn tin te kä South Sudan kiɛ bär in te rɛy wec in wi̱ni ci kɛn guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn tekɛ maar kɛn i̱ di kɔn te la ji̱ Equatoria, kiɛ dee kɛn kuän wi̱i̱ a nööŋ kɛ kui̱c ɛmi. Kä gua̱a̱th in thia̱ŋ ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy wec in da̱a̱n ɛ wä kɛ Murleni kɛ ɣöö ci kɛn tekɛ ko̱r kɛ Murle. Cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ji̱ kɛn kuän kɛ jɛ. Ɛn täämɛ ci buɔth mi di̱i̱t kɛ cu pɛnikä, cɛ thil duɔ̱ɔ̱p. Ɛn täämɛ ci kɛn go̱r ɣöö bikɛ mal bi kɛn lat kɛ ji̱ Equatoria, kɛ ɣöö bi kɛn kuäniɛn bi kɛn wi̱i̱ a nööŋ kä Kenya, kiɛ kä Equatoria kɛ kui̱c ɛmi. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ kä kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn dee kɛn gaatkiɛn, dee kɛn kɛ go̱r kuän kɛ jɛ, ci kɛn ruac ɛmɛ ci kɛn lat, ɛn ɣöö ɛ riŋ mi dee thi̱n ɛn täämɛ rɛy wec in wi̱ni, ca jɛ lat ɛn ɛmɛ Eye Radio kɛnɛ channel ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn tin diɛɛr kɛ tëk da̱a̱n ɛn tëk South Sudanese tin te rɛy wec kä Pocala ɛn wi̱ni. Mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi lɛt ti a liŋi kä Nuɔr Online TV dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.